Socheng Dhenta constituency along non kevangji MAC kilik ahut kopi koso party aphansi rat atum amena ador kedo avote kipidun pen kapahaidunji ma pu klardak kachiniji aphan Rongmongve News Fast pherangke Jirsong Ingti pen karju kethak ajaimek dengponsi rat alamthe News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an aphan vanpiponlo. 17 nong Socheng Dhenta Rongmongve Venus weekly market alongsi non neli dolo. Bangso adim nelitum pini kevang nangkok labang ke non kevangji tarik 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik election ahut komat aparty aphansi ladak Socheng Dhenta along kepahaidunji ma lapen komat aparty aphansi komat candidate aphansi ladak vote kipiponji ma laso aphuthak klardak pen itum dak arat amei kachini aphansi itum ladak nanghumri-iklo. Lasi inut banghini arat aphan ilitum arjupon sinang. Acha, acha, nang ke komat aphan do? Nang to butang. Acha, ante non ladak election nanglebomlo, labangso election ahut nanglitum komat party aphansi vote nanghin. Nanglitum Sasi Baideo aphan nang vote kipiji nangli nang kehang-iklo. Ne non ning hang mane non hala din kilo sitame rumudi dola, sorkar dola. Assam along sitame non sitame, penang Karbi Anglong along sitame non la, non ke CM election ke dola he, sitame la MLA ke dola, MP ke dola. Lasi non abang ke ako Sasi Baideo ta, ako tum ta si ako kehai-pon nang sini. Di? Acha, ante non, mane non election ta Sasi Baideo si haiponji pu jasi nangli ning. Ako 100% lake ne chetok dak ke. Nang ke? Ne men Baburam Tokbi. Baburam Tokbi. Ek nong. To, churka lo, alang aphan, asli aphan. Oh, ni, nang non election komat aphan si piji ma? Kali komat party aphansi vote kipiji ma? Kachirong piji ma. Oh, te nangli ahin pen nang di ma, komat aphansi? Kachirong piji. Kopi apotsi nanglitum Kachirong piji aphan vote kipi kangtunglo? Kalang di. Penang an arat atum do Kachirong piji aphansi vote kipiji. Tapi nanglitum rat aphan kipilo Kachirong piji nanglitum aphan nangkerap pajirpon nanglitum. Nangli maso lo? To choro parlo pu alangliphan sitame. Ilitum alis kaprek nang arjupon. Kapu alanglitum mana arjupon. Oh, ni, nanglitum la non election nanglebomlo, bangso election ahut komat party aphansi nangli vote kipi? Itum ke hala independent hai, Mohen Bey sir. Mohen Bey sir aphan. La kopi ajon pen nangli-pon ke? Dim Tem arjan. Nanglitum kopi apotsi alangliphan Mohen Bey sir aphan nanglitum vote kipi pen kepahaipon kangtung-iklo? Neli ke mo aphan nanglang neli ke. Neli ke aphansi, aphan lem aphansi. Nanglangji mene mane nanglitum rat aphan mate nangli jongjung aphan? Rat aphan, arlok aphan. Hello. Yo dak la, yo song. Acha, ante nangli, nangli maso. Acha, ladak ante APHLC do, APHLC lapen Congress lapen kaprek kaprek BJP pen sitame non ladak ruling bom, Kachirong piji sitame dak ketheponji do. Alangliphan kopi apotsi nangtum kejokpon kangtung ke? Neli mane rong baideo ke hingno ta la hingno ni ta hai. Sitame rong leader atum hingno ajat ta neli langponpe. Kalang di? Chak tampi ta langponpe. Laso ajok lo. Laso ajok lo. To, non nanglitum sitame klardak pen nangtum ta arjulonglo. Pu alangli Kachirong piji baideo abang ke kehingno re pu ke alanglitum pudamde pu ke alanglitum ani ke menang chinilo. Sitame ladak leader atum kehingno ajoksi nelitum ke Kachirong piji aphan abang ke nelitum ke pahai thekthedet pusi dak arat atum nang sitame nangpachinilo, lasi anut kaprek kaprek aphan sitame ilitum arjuponlo nang. Ani. Kopi ha? Kali nangli la non election ahut komat aphansi vote piji la leng ningje na chok. Komat aphan nangli vote piji, ladak Congress ma, ASDC ma mate independent Mohen Bey ma mate BJP Kachirong piji aphansi nangli chok. BJP. BJP candidate komat lo nangli chini ma chinine? Richard Tokbi. Richard Tokbi nang rima so lo te. Chonghong aso. Richard Tokbi abang ke Duar Bagori buni. Duar Bagori di. Nangli Duar Bagori a-vote hapu di ma? Nangli ya? Oh, to choro palo. Alangli sitame, alangli abang ke Duar Bagori homosti si ilitum puri loklo. Lasi non nelitum abang ke dak Socheng Dhenta arat aphansi nelitum karju ponji. Kopi sitame alangli nelitum Mohen Bey aphansi vote pi pen pahai ponji pu alangtum abang nang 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 asen lason akai ilitum along kaprek, along kaprek aphan ilitum arju pon nang nangli lapu abang. Ni pasi ini lo. Nang rima so lo. Non ke la election apor nanglebomlo, bangso election ahut nanglitum komat party aphansi vote pai kan? Kache Rongpipi, kopi arjan kan lo? Arjan kan lo? Kopi apotsi nangtum la Kache aphan nangtum kangtung lo? Abangke, Kache aphan lang, nelitum aphan non ta nangpibomlo, development nangpibomlo, Kache ini la, Kache ini lo, abang nangpibomlo. Leka sorkar abang nangpibomlo. Itum nang, ini dorong lo, Kache Rongpipi ma, Kache itum vote pinang. Non council election apor nanglebomlo, laso election ahut nangli komat a-party aphansi nangli vote kipi pen kephai ponpo? Podumpur aphan. Kopi apot nangli Podumpur aphan kipi ponji ke? Komatlo Podumpur pen kethurdunji ke? Kache Rongpipi. Nangli ning chingsam-o pi lahai? Oh, choro palo, pu alangli abang sitame Kache Rongpipi baideo aphan si alangli abang pahai ponji si, kachingdun si anu kaprek pahai pon. Nang komat party aphansi vote pipon nangli ahin pen? Neli ke BJP party aphansi piji. BJP party. BJP party pute matlo ladak Mysore ke? Kache Rongpipi. Kache Rongpipi. Kopi apotlo nangli Kache Rongpipi aphan vote pipo ke? Kache Rongpipi aphan ke ning chingsam ke lason lo. Keduk kelak aphan sitame lang tovar sitame nangpilo, lapen ke ako rong sitame, rong atovar an ta nangle, lahai apot pen pensi ning chingsamlo. Kalang di, to choro palo. Party aphansi nangli vote kipi pen iphaiji la abang le nangkanung chom na chom. Mohen Bey aphan lo ko. Mohen Bey aphan. Kopi apotlo nangli Mohen Bey aphan pai ke? Kopi apotlo? Mane kopi aning kachingsam kedo. Lake nang arju nanglelo, kopi apot ma, kopi koson ma abang. Nangli alangphansi pai, mane pahai apot la, vote pipo pahai apot la anvel lo. To choro palo. La non election apor nanglebomlo, bangso election ahut nanglitum komat party aphansi vote pipo? Kache baideo. Kache baideo pute ladak kopi party pen lo ithur pon ke? Mirapu. Ipu la BJP ma mate? BJP. BJP di. Kopi apotlo nangli Kache Rongpipi aphan vote kipi pon nangli ning kachingsam ke? Ning kachingsam ke mane neliphan ta Congress atum ta Anganwadi pen nangkipilo, ako nang BJP sorkar pen ta neli yang sorkar ta sakori kiri. Kalang di? Kalang di. Ante nangli ahin pen ke komat aphan nangli vote kipon ke? Baideo aphan lo, Kache baideo aphan lo. Ante nanglitum la Kache baideo aphan vote pi pen nanglitum kehai ponji pu nangtum aning kedo ma? Oh, do ti mat. Do. Ning kedo di. Ning kedo, lapen baideo ke aphrang nang ta development ahin ke sitame vanglo. Lapen ke non sitame hai ke sitame alangli ke development ke aphrang ke development an sitame alangli pasun ponpo pusi alangli ke kerlo lasi. Non ke pahai ponji aphansi, nelitum kadokave ta ready lo. Lasi baideo ke ko-an ne Socheng Dhenta along sitame ko-an ne ke development kevan alangli so-arlo pi pusitame ko-an ne development kevan. Lasi alangliphansi ko-an ke ba election kepahai ponji aphansi kadokave sitame ready lo. Lasi ako baideo ke so-arlo pi pusitame sopin so-ar soselo alangli haide kan ko-an ne development kevan, RCC ke ba kelong ako lapen ke tovar kadokave an sitame selam ponlo, selam pon te an adim ba, adim an kelele adim an sitame non hai pondetlo te alangli ako selam pon thupo. Kalang di. To choro palo nangli ke ma so lo? Neli ke pha so. To choro palo ma so lo? Kali si nangthan si sa. La non. To. Oh, ante la non nanglitum abang ke konat pen lo, abang ke? La non election, council election nanglebomlo, bangso election ahut nanglitum komat party aphansi vote kipi pen pahai kangtung? BJP. Kopi apotlo nanglitum la BJP aphan kepahai ponji pu nangli ning kachingsam pon ke? Nelitum kelongle ahormu ta neliphan development ta nangvanpi ulo non asa neli rong be arat pan kecharli kitu ta osomar kamatha college hai nanglelo. Lapen tovar anta longlo, lapen sa tovar anta pani lang lang. Nelitum la ning isi pensi Kalang dei, nangli men ke? Joseph Ronghang. Oh, to choro parlo. Lasi non abang ke pini nanglitum kadokave sitame theklong pronglo lapen arjulong pronglo, ajak atum abang ke ladak Mohen Bey sir aphansi mate Songve a-party aphan ta alangtum vote kipiji pu alangtum nangthandunlo lapen ajak atum abang ke ladak non ruling bom BJP aphan ta alangtum vote pi pen pahaiji. Nangpachinidun apot alangphan sitame choro parlo. Lapen non isi nanglitum aphan nangpaklang pon kangtung ladak Rongmongve weekly market along sitame ladak inut banghini ladak kulat kachebi atum alangtum kachiningri pon do. Bangso atovar sitame alangtum arlong nangthokpi pon asonte mesenji pusi alangtum chiningri pon do. Labang ke bangso abirta kelang pen ladak bojar committee atum sitame bangso adim abang laso atovar abang arlong kethokpi ponji aphan alangtum sitame chiningrilo, athe penang an alangtum sitame kasiksak do tahai lo. Lasi hingno pik anlo nangtum dapat paklang pon tha cameraman sitame. Talong sore. Ini comment sa bidan ma. La non hedi election ahut komat party aphan vote kipi ma laden than un ta. Apa pun than un ta. Kali komat party aphan piji ke? Ha? Nangli kani? Ha? Komat aphan lo? Komat aphan than, ini aphan than un de kente. Komat aphan lo piji ke? Ha? Komat aphan lo vote piji ke? Alanglitum abang ke nangpidun hai hek dolo, lasi aning kapai alanglitum abang. Kami ke non la council election nanglebom lo, council election vote nanglitum komat party aphan Independent pen la Mohen Bey party aphan support lo. Mohen Bey party. Mohen Bey party ke kopi arjan pen lo? La klem pen arjan pen. Nanglitum kopi apotsi la Mohen Bey aphan nanglitum vote kipi kangtung labang nang kanung phasa ba. Labang laso alam abang ke dei mane senghet ta arlo ka dei mane sing-ong cholo puja lo. Mane meeting center ta ave, college ta ave mati. Lahai facility ave, kata ave, laso apotsi mane laphan support lo. Laphan support lo dei. Lason aphan nangli ke dei. Nang ta apa dah aphan ta komat aphan lo dei ke? Mohen Bey. Mohen Bey aphan nangtum ta vote pipo dia lo. To choro parlo pu alanglitum sitame alangtum pen nangpachinidun athe alangtum anu kaprek kaprek atum abang ke nangthandunlo. Lasi pini abang ke apor sitame kajure ason lo, lasi nelitum an kaprek apor mesen ahut nanglitum aphan ako puthot nelitum paklang ponpo, lasi pini abang ke ladak karju pen kethak abang ke la election aphan karju pen kethak abang ke nelitum ko-ansi kangton pon-iklo, lasi kadokave aphan ta dumi thak mek karju.